Apay, akastoy ti Biag. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti Biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipud iti pagayam, anag pailinged itinagan nga Anselmo, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para iti De La Rosa family di Tailagan City, Isabela, from Ray De La Rosa. Datatay uning, nanay konsing, ken ti Jose ken Dulay family di Taasingan, Pangasinan, from Veronica Dulay. Peralta family di Talunak, Malasiki, Pangasinan, from Mimi iti Taiwan. Ni Manang Daisy Iglesia iti Riyadh, kastamat ti Iglesia, Gerina, Suyat, Alano, ken Cabrio family di Tabaggaw, Cagayan, from Ann Iglesia. Amin at tagabagabag from Ariel Timbresa. Kumusta kayo kano amin? Kasama ta ni Julius Castañeda, kanda Cyril, Jeff, Anthony, James, Geraldine, Fame, kan JR, kan amin a Castañeda family from Floresma, Castañeda. Ni Tatang Pilis Bautista from Angeline Bautista. Shout out iti pamilyak ijay Bayabo, Delphine Albano Isabela, ni Nestor Kamungaw Jr., Rowena Kamungaw from Weng Tungpalan. Happy birthday ka ni Mamang Justina Bonifacio. Kan shout out ka ni Papang George Bonifacio dita Hawaii from Joneth Bonifacio. Shout out ka ni Lerma Bayudan dita Hong Kong. Happy birthday Vladimir Acosta
kan Erika Han Quizon di Tatabok Kalinga from Auntie Zen. Shout out ka ni Chari Garcia, kastamatan ka ni Jules Abogado iti Taiwan. Shout out met ka dagiti kakabagyak iti Banawang Bantay, Iloco Sur, lalo dagiti talo nga anak ko from Catherine Punzalan iti Hong Kong. Kastamatan ka ni Daisy Iglesia di Tariyad, kastamat dagiti family Iglesia, Gerinya, Suyat, Alano, kan Cabrio family di Tabagaw, Cagayan from Ann Iglesia. Advance happy wedding mat iti kabsat ko into no November 26 from Sheila 50 Sab. Kablao para kadagiti taga Guerrero nang runa ti Mayor Medita Dingras kan ti Abian family, Thailand family kan aminan adumdumngeg from Jovito Abian Senior ti Dingras. Ti family de la Rosa from Ray de la Rosa. Kumustamat ni Nieves Artizuela, Hazel Valdez, Mildred Bayangan, Rena, Rico, iti Hong Kong from Nieves Bautista. Kablao kadagiti kakabsat ko kan barkada, ti Manabok Burgos, kas kada Hudson, Makmak, Joel, Enoch, Nelson, Joseph, Enad, Kandato family from Isagani Dato ti Saudi Arabia. Kastamat ang makablaawan ti Frihiliana family, lalo kan ni PO2 Covanson Frihiliana, kan Kaya family from Jose Frihiliana. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Anselmo. Dear Manang Emmy, Anselmo kunam kumalatan kanyak. Addaak ita dito'y Taiwan. Kat pagaayat mi adengdenggan dito'y ti YouTube channel yo. Panagrik namin ngamin kat adda kami laang dita Pilipinas, babaan iti daytoy a drama. Jak ilibak manang nga idi kabambanwagak, daytoy a drama ti maysa kadagiti kadenggan mi ijay probinsya. Maysa pa'y ti Lady L channel a pagdengdenggan mi, taadda ijay daytay pagsarmingan, nga medyo adda nagbaliwan na, saan akas daytoy a drama nga amin a musika kat iso ta isulatan. Naawi sakmat a nagsurat manang, tadamat kayat ko nga ibinglay kada kayo. Barang makatulong mat kanyak, daytoy nga aramidak. Amam kadi asya akong di karagsakan na lalaki dito'y lubong. Tanatong palin tarapap ko asi kati masawak, Mila. Anselmo, Sapay lako mata naragsak ka, Biag ko. naragsakak. Nang runak at naipaay mo tikid daw ko nga eng grande akasar. Talaga ngayon ka gumaak, tadi ka kaya tapaayan. Maminsan lang kami nadumdang iti Biag tatikasta. Iso nga empay ko tikid daw mo ng grande akasar. Katagyamanak, Anselmo. Sapay lako mata-mata ginayon ti kinaragsak ta, Mila. Basta may paay mo ti amin na kayat ko, sigurado dayta, Anselmo. Ngamin, ipaay ko mat amin akayat mo. Mila, Ay ayatan ka, Anselmo. Katsapay lako ma, tatong palam ti karim kanyak, asa anak to alumdaang iti dannam. noan niya tiin karik, iso taramidag. Tandaan am dayta, Biag ko. Sa dino ti kayat mapagpasyaran, bakit? Kayat ko ti mapan iji mall, adamin kayat ko agatangan. Ha? Oo, apay anak lang at ka, Anselmo. Kuwang amin. Mga no... Ay... Noon niya, ada ka di parikot, Anselmo? Awan, Mila. Matlagayam. Oh, mapantaro doon apag iso, nakalukatan ti mall. Anya kami ti kayat mo agatangan na ya. Basta, maamuam to no datan ijay. Umaykan. Alang nga rodan. Mapantan, Mila.
Apayakas la aburido ka nga imbay dito ibalay mi kan ni tatang mo, Anselmo. Nanang, Ay una yan. Nagunaganday ta panagsan na ay anak ko. Ada parikot mo? awan mo't kit di, nanang. Ay na anak ko, ibaga mo no anya timang burburibur kan ka. Saan ka akasta no awan parikot mo? Nanang, kasapulak namin ti kwarta. Ha? Nay, an-anwam ti kwarta anak ko. Ada pangaramatak, nanang. Iso nga'y mayak dito eh. Tamang ibaga ako makada kayo ko ni tatang. Amo yung mata na ibus ti urnong ko'y di nagkalay saak. Kasta ka day. O nanang, sapay la kong mata mapabuludan dak. Saan na bale? Tasukatak mo't la adagos, nanang. Wow, talaga napatagakan ka, Anselmo. Agasam nga'y, kinumpleto madagos nagitikid daw kong appliances para dito'y abangan ta. Imbagak matan kan Camila. Amin na kayat mo. Ipaay ko. Basta ka ba alaklakit di? Agyaman na, Anselmo. Ay, ayatan ka matunay. Mila, Saan na ka nagbidot anak asawa kan ka? Idi pa'y laang. Amo kung nagpalinak anaragsak iti danam. ay ayatan ka. Isong aramidak ta amin para kan ka. Kat kasitin ka rik. Saan ka alumdaang itidanak? Agyaman ak unay. Kat sapay la kumata iti mabiit. Makay patakter tamatan iti bukod ta abalay. O, apay Anselmo. Di mo kadi kayat amaadaan ta iti bukod abalay? Apay kiti nasaan? Kayat ko Ngamin, para mutladay ta iti masakbayan ti binukol ta pamilya. Pudno day ta Anselmo. Iso akayat ko ti maaddaan iti bukod abalay. Naasam iti material abanag ni Mila nga asawak manang Emmy. Tirigat na, no adda ti kayat na, rumbeng ama paadda dagos, taag pasugnod no saan ama pagustuhan. Gapo iti kasjay akababalin ti asawak, ad-addan a nagsalukagak, tapno maipaay ko ti amin akayat na. Ngem uray pa'y nagkayod kalabawak, akas iti kuna dagiti dadduma. Naaddaanak lata ka dagiti utang, gapo iti kinaesem ti asawak, iti material abanag. Agingga iti maysa nga aldaw. Dandan ni do atawanan nga agdandan nata kas agasawa. Nga maging gaita, agababang tapay lang iti dayto nga apartment, Anselmo. Mila? Ingkarim nga agipatakder ta iti bukod ta balay. Nam aging gaita katawan pay lang. Anya ka mo dun? Di mo amo atong palon ti karim. Saan nga iti kasta, Mila? Amom nga aramidag ta amin tapno makaipatakder ta iti bukod ta balay. Apay nga ron nga aging gaita, kat adata pay lang dito nga agababang. Kasano? Kat dandan ni amin na sweldo, maibayad mo iti utang ta. Kat, basol ko nga rod, no da utang ta arumbang abayadan? Basol ko? Awan ti imbagbaga kakasta, Mila. Tilaan kid kidawag ka, maawatan nak kuma.
Among magsalsalo kagak. Iso apang nga asim, tadi ka kumamot agapura. Pang nga asim ko ma. Nabayagan nga ibagbagami ka ni tatang mo, nga agpatakdar kayon iti bukod siya abalay dito'y solar tayo, tanalawa mo't, ngam di da kami mat ngamin ikaskaso. Saan nga minakaskarina dayta, nanang? Apay asaan ngay, si kanto mo ti agtawid iti daytoy apundar mi ka ni tatang mo no awan kamen, taadamot iti abroad ti kakaiso na akabsat mo. Anak ko, agpraktikal kayo kuma. Imbes agumatang kayo pailaang iti bukod yo adaga apatakdaran nyo iti balay, agipatakdar kayo kit din dito'y solar tayo, makaminos kayo pay. Sana kaya't ni Mila dito ayan tayo, nanang. Ha? Nay, apay ka no, Anselmo? Apay, asaan akayat ti asawam, dito'y ayan tayo. Nanang, saan nyo kumatagidaksin tinaibagak? Pangasiyo kuma, saan kumamasair tirik na yo? Kasano, asaan amasair tirik nak ngay anak ko? Kat kastamot tinaamuak. Talaga ang makapasair itirik na. Taapay, asaan akayat ti asawam ti agnaed dito'y. Idinto taawan mo ti amu mi abasol mi kankwana. Palubusan na Anselmo, agabrodak. Ni, kalahat sa mo dayta pangadang mo. Nauma kami nun itirigat. Iso akayat ko ti agabrod. Kayat ko ti bumaknang. Mila, saan mo't agapot agabrod kakat bumaknang kanket? Ado da kita agab-abrod ana isagmak. Diyak kaya ta may isagmak ka? Saan ka maisagmak? Pasaanak anang nang akasken ka? Anya Jack kunam Mila. Nang kakunak? Apay atinong panak ayop ka. Gapot aglablabos kan. Agasam taneng nang kunampayan kanyak. Anya klase kang asawa. Tawagan nak pa itineng. Idinto talaga doon ti sakripisyo ken ka. Ayop ka, Anselmo. Pagbabawyam da ito apan ang kabil mo kanyak. Pagbabawyam. No kayat mo ang maurnos ti amin iti nagbaetan nyo, kasarita maadya asawam, agpalawag ka. Pinadas ko nanang. Ngam ko na taama na nga awan iji balayda ni Mila. Ha? Ngam amok nga da iji ni Mila nanang. Konsensyon lang taama na. Kat di na kaya ta makasaritak. Ay, Saan ko nga ingagaratin ang kabil ka ni Mila nanang? Diyak lang nalapdan ti bagik. Idi imbaga na anang nangak. Ay, unay mo't ngaminan ti kasya pa nagsasao ni Mila. Nakaro, saan ang maaw-awatan ti ugali na? Gapo iti pan nakailawan ko anang kabil iti asawak, pinanawan nak manang Emmy. Tirigat na, awan man latiganwat dagiti dadakkel na amang tulong kanyak,
Tapno maurnos kumati amin itinagbaetan mi nga agasawa. Nalaos ti babawi, gapo iti panangkabil ko iti asawak. Ngem napasamaken ti amin. Saan ka nagsardeng manang Emmy, kat danda ni inaldaw amapmapanak iti balayda, ngem talaga adinak kayat akasarita ti asawak. Agingga na amwak, anagabrod gayamen ni Mila. Saan apan nakibiyang anak ko? Ngem no kasjay asaan apulos ang nagpakadaken kan Mila. Ang mga nudina kan kayat ang makasarita. Pangasi nanang, saan kayo kumangagsaoy ti kasta? Anselmo, anak ko. Kaya't ko amaamuan, nanya pagilyan tinapanan ni Mila, nanang. Ha? Apay, anya ti planom? Surutag ti asawak. Anya? Diyak kaya't ang madadal ti estado mi, nanang. Isong aramidag ti amin tapno maamwak no anya pagilyan tinapanan ni Mila. Surutag ti asawak. Siya kun abis mo nga ina ni Anselmo ti imay abalayan. May kakadi mo tabalayan. Gapoy ti panagabrodan ni Mila nga anak ko. Jack ilibak abalayan. Basol da anak mo tinapasamak abalayan. Ha? Abalayan. Imbaga kadikan ka ni Mila nga anak mo. No anya ti makagapo iti apada nga agasawa. Uray pa yan niya ti makagapo abalayan. Sana rumbang kinabil ti anak mo, ti anak ko. Ha? Kinapudno na. Ginurak mo't kat ni Anselmo, gapo iti panangkabil na kan ni Mila. Ngam amok na agpanunod. Iso adyak kinumpruntar na Anselmo. Abalayan, pangaasim. Agsarita ta kumana imbag para ka dagiti ubing. Saan ko maasin ni Dir ti aramiden ta ita? Agsarita ta kuma. Ultimo dagiti nasingat agagayim mikin ni Mila. Diyak ina makasarita iti nasayaat. Panagkunak. Talaga binilin na ida. Tapno saan da nga agsaoy ti may papankan ko na. Anyamot nga minin na pan nakailawlawan ko anang kabil kan ko na. No diyak ko man nagpailuyos idi itiriknak. Saan kumamot ang napasamak ti kastoy. Ngam saan nakasumuko. Aramidag ti amin. Tapno makakala pa kiti impormasyon may papankan ni Mila. Saan nakasumuko. Darasot pa iti magna. Tapno makasangput ako ni Jibalay. Sigurado kayo kadi, nanang? Mismo ati ama ni Mila tinangibaga kanyak. Nga ijay Taiwan tinapanan ti asawam. Nanang? Tilaeng ay anti adat na. Di nakanumot mo no sa dino abanda ijay Taiwan. Ta saan pa ikanumot akimuntaken ko ana di asawam. No kastangaran, mapanak mo't ijay nanang. Anya, ang namu Anselmo. Pasensya kayo nanang, ngam saan ta ka malapdan. Sana mabaling niya agmati diraklatan ditoy. Masapul nga daaramidag tapno makasaritak ta asawak. Masapul nga agtignayak, nanang.
Nagtulog ti asawak. Dayta ti kang runaan arantak nga imay dito'y Taiwan manang Emmy. Ngem aging ga ita, jakpay laam mo no sa dino ti ayan na ditoy. Ado kadagiti nagayem kon ditoy ti mangibagbaga, nga amangan no saan aditoy tinapanan na. Nga amangan no saan kano apud no ti imbaga ti amana. Nang runa kat saan mo't kanon ang makasarsarita ni nanang ko ti katugangak. Aklonek ang nasakit tinapasamak manang Emmy. Ngam anya nga rod, adda ditan. Jakmot kayat asayangan ti kaadakon ditoy. Iso nga ingkadeng ko asaya atak ti agtrabaho, tapno makaurnungak. Katno bilang mangeg ni Mila daytoy nga imbinlay ko, sapay lakuma taikanak iti gundaway. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Anselmo. Pagayam nga Anselmo, narigat ti sitwasyon mo. Taamom, adda kinapudno na ti ibagbagaken ka dagiti nagayam mon dita. Tano talaga nga adda dita ni Mila. Imposible met nga aging ga ita, kat saan pay lang nga ammo ti amana. May sapay anakaskas daaw, kat no apay asaanan akasarsarita ti katugangam ti inam. Makapaladingit pagayam ko, ngam daytoy ti makunak. Husto ti pangeddeng mo nga agtrabaho ka iti nasayaat, kabayatan ti kaaddam dita, tapno awan ti masayang a panawon mo. Di ka agdanag, tamamati ak, adumteng metlaeng ti gundaway, a makita, ken makasarita maanaimbag ni Mila. Saan ka a mapukawan iti namnama, pagayam ko. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti Tugot, iti dana, ti Biag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu